Halleluiah, halleluiah. Zingsang biakpiakna khat piakhawm dih ni lawmte. Halleluiah, halleluiah. Zingsang biakpiakna khuavak ma sermon khat lungngaih khop ding lunggulh ka hih manin ah, zing thunget zom suak in ah, Topa kammal holim ni. A diakdiak in ah, tu laitak Pasian nasemte tungah thapiakna, tu zingsang thungetna tungtawn in ah Topa hong hopihna hong hawmsawn nuam hi ing ei. Kumpi Masate a lian 19, a neu 9 pan sim ni. Tua ciangin leihawm khatah amah tungin tua lai-ah giak hi. Topa in Elijah hopih a, Elijah, hih lai-ah bang hih na hi hiam? a ci hi. Amah in, Topa in Elijah hopih a, Elijah, hih lai-ah bang hih na hi hiam? a ci hi. Amah in, Vanglian Pasian Topa adingin ka huaiham mahmah hi. Bang hang hiam cihleh Israel mite in na thuciam nusia-in na biakna tau lawnkhia uh a, namsau tawh na kamsangte that hi. Kei bekbek ka om lai hi. Amaute in kei nangawn thah dingin hong zong lai uh hi, a ci hi. Tua ciangin leihawm khatah amah tungin tua lai-ah giak hi. Topa in Elijah hopih a, Elijah, hih lai-ah bang hih na hi hiam? a ci hi. Tuni-in ah Topa kammal tawh tha i lak dingin ah, zing khuavak ma ko kiangah, zing khuavak ma in ah piangthakte le Pasian nasemte tha pia nuam ka hih manin ah, tu zing in ah hih sermon tomno hong bawlkhia hi ing. Tu laitak i gam dinmun haksa in ah, Pasian nasemte zong hong kizahtak valval khol loh laitak hi in ah, naupang melmawl khat nangawn in ah ciamnuihna a hong neih hun hi in ah, kuakua pawlpi a Pasian nasemte zahtakna a ngah ngutngut i tam loh hun, i pawlpi mi zukhamkham khat nangawn in ah a ut a nuam a hong ko gawp theih hun laitak hi in ah, i khuahun pen leitung vai-ah zong kisia in ah, biakna vai-ah zong kisia in ah, Elijah-te hun mah bangin ah i gam dinmun a hoih loh hun laitak hi. Ei bekin i tuah hi lo in ah, Elijah in zong tua bang haksatnate na tuak kha ahih manin ah, na tai kawikawi a, Pasian in zong a tai kawikawina munah zong thupha na pia kawikawi in ah, ahi zongin ah Elijah kiangah, Elijah gim a kisap mahmah, Topa nang adingin huaiham mahmah ing, ka sep ding teng zong sem khin ing, gen ding teng zong gen khin ing, zong teek ta mai ing. Ka sep zawh zong bangmah om nawn kei, hun sa mai ing, kei le kei in ah. Na mite in lah Pasian peuhmah hong don nawn kei, biakna taute susia, Pasian thuciamnate palsan nusia, Pasian kamsangte zong thatthat mai hi lo hiam? Tu-in ah Topa aw, kei bek a om lai hi ing, kei nangawn thah dingin hong zong lai uh hi, ci-in ah Pasian nasempa Elijah in ah a Pasian nasep dan haksa a sak mahmah hun, a lung a kham mahmah hun laitaka Pasian tawh a kihona kammal hi. Tua ahih manin tuni-in ah, Pasian nasem, pastorte, evangelistte, Lai Siangtho sang siate, missionaryte le pawlpi sunga Pasian adinga veina tawh kipiate, Kamsangte thungente Pasian ading le i gam i lei i minam adingin khitui tak keuhkeuh a thu a ngen mi tampi takte i hun a haksat hun, i nasep a haksat hun le maipha i ngah khol loh hun laitak hi. Tua bek tham loin ah, Kawlgam sunga om laite bang thauvui thautang i nuai-ah nasem ih manin nasep dan a lem lohna tampi tak zong a om hun laitak ahih manin ah Elijah-te hun mah a bat hun laitak hi. Tua hi in ah tuni in ah, a diakdiakin ah piangthaksate, Pasian nasemsate tuni in ah i lungkiat loh ding khatvei tha i san kik ding cih lunggulhna tawh, hih zingsang ko kiangah khuavak ma-in ah hih thu hong tangko hi ing in ah, ka mun ka mual zong lemkhol kei, ka letama sepna taunin mahmah tungah computer koih a lungdamna thu a gen hi ing in, dente khuang vak le zong, letama sem ding, hih lai-ah ka tate sangkah nading a zat ding uh sabuai peuh, tutphah peuh, singkuang peuh, bizu peuh bawl a kei tha tawh na ka sep hun laitak hi in ah, tua leitung nasep ka pat ma-in ah, biakna tau ah Topa ading biakpiakna khat lui khawm leng ci-in ah hong zawn in ah hih thu hong kuppih nuam hi. Elijah hun lai-in ah Israel-te puk mahmah in ah tu laitak ei Zomite dinmun tawh kibang hi. Khat le khat kithutuak lo, makai sauveipi a sem zo zong om lo, kumpi sauveipi a sem zo zong om lo, kilaih pahpah, kilaih pahpah, a kizahtak zaw sang om lo, Pasian nasemte la kizahtak lo, kumpite la kizahtak lo. Tua bangin ah a om hun laitak hi in ah, tu laitak zong, gam makaite zong zahtakna ngah tuan lo, Pasian nasemte zong zahtakna ngah tuan lo hun laitak hi in ah, Elijah hun tawh i kibat mahmah hun laitak khat hi. Tua hi in ah tuni in ah ken bang tha pia nuam ka hiam cih leh, Topa in ah Elijah pen deih mahmah mawk in ah, zat ding a khangno lai a tha lai tam mahmah ta le zong, Elijah a zatzat sam ah zang nuam kei mawk in ah, aman zong a hih theih zah Pasian ading a hanciam kisa kei ta, ka hih theih zah in ah Topa na sem khin ta veng aw ci kei. A sepsat teng a khutme a koihte zong a kum zong tam kei, a sepsa zong tam kei ta, a lauhuai pipi lakah zong gamtang den kei in ah, Pasian in zong a vangliatna tampi a muhsak mah bangin aman zong Pasian ading in ah citakin na sem in ah, amah le amah a kitheihna ah Topa kei pen nang adingin ah a huaiham mahmah, a hanciam mahmah khat hi ing ci-in ah, amah le amah a kitheihna ah Pasian adingin gim a kisa mahmah pa khat, Pasian adingin tam a sem mahmah pa khat in ah amah le amah a kingaihsut hun laitakin ah, Pasian in ah tua putekpa mah, Pasian in ah ama adingin ah tamveipi na a sem khin pa mah, tua pa pen Pasian in deih venvan teitei ahih manin ah, a buhna lei kawhawm pan a min tawh sam in ah, Elijah aw, hih lai-ah bang hih na hi hiam? Elijah aw, hih lai-ah bang hih na hi hiam cih pen tuni in ah piangthaksa khempeuhte le khamangthang a veite, Pasian nasemte, Topa in ah tu zing in ah eite hong hopihna, hih lai-ah bang hih na hi hiam? Khat veivei ciangin ah i itna i veinate bei thei hi. Elijah bang hangin lungkia hiam cih leh Israel ta dingin a sep theih zah sem hanciam, Pasian maipha a muh nang uh biaknate pia, Pasian lampite lak ta leh a mite in zui ngiat lo, don ngiat lo, Baal pasian peuh bia lehtai, Pasian nasemte peuh thatthat mai. Tua bangin ah om gawp ahih manin ah Elijah in ah a nasep pen amah le amah in a ngaihsutte lawhcingsa khol lo in ah, a sawtsawtte a mipihte zong vei tham peuh sa nawn lo mai in ah, hih zah a ka vei ka deihsak hangin ah cikmahte Pasian a thei ngei ding uh hi, ken hihte pen vai nawngkaisak lel in ah, ci-in ah khat veivei ciangin a nasep pen amah le amah lawhcing a kisak loh manin ah, a lungkia in ah, po ding nuai peuh a lum hi tiat in ah, Pasian man zong sik in ah, va-akte an puaksa khawng ne in ah, a kianga tuidam a luang sialsial Pasian bawlsate tawh, tua peuh tawh meh in om zel in ah, Pasian in, hi kei vaw Elijah, hih takah a baihsa nei in om kei in, nasep ding om hi, tho dih in, ci-in ah Pasian in ah, tawldam ta ning, tun pawh ka pension nei hithiat ning ci ta leh Pasian in ah samkhia teitei zel hi. Tua ahih manin tuni in ah, khamangthang a veite, Pasian nasemte pen i Topa in ah tawlnga hithiat nuam ta leng a tawlnga dingin hong phal lo hi. Tam sem khin zong i kisa kha phial zongin ah Topa in ah ei mangzang nuam tantan lai hi cih pen tuni in ah Topa min tawh in ah, tha kipia nuam in ah Topa adingin khatvei kizawn thak nuam hi hang. Tua in ah, Elijah gim kisa tawl kisa in ah po ding nuai peuh ah lumin a buk khinkhian zel hangin ah Pasian in ah na liante sem dingin midang seh lo in ah Elijah mah na lianpipi sem dingin ah Topa in ah na zang hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah piangthaksa Pasian nasem i cihte khasum a sang teng hi lo hi. Khamangthang veina Zogam a Pasian nasemte, khamangthang veite le Zomite gamsung gampuamte i om omna i khamangthang veina kiam mawk in ah, mi thak ngah nading lunggulhnate kiamin a omsa i pawlpi teng tawh i sepnop khat i sep zawh nading, i biakinn thak khat i neih zawh nading, sound system hoih mahmah khawng i neih zawh nading, i tate mipil misiam a suah nading cih bangin ahi zongin ah, buhna i leihawm ciatah kiom ta mai in ah, mite in zong duh valval lawmlawm khol lo le laih ciangin ah cih khat tawh in ah Elijah bangin ah po ding nuai-ah i lup hithiat hun om in, a kianga Topa hong vakna, Pasian kiang pana i ngah thuphate nei hithiat in ah, po ding nuai-ah ni li mah tawldamna munah i lup hithiat hun om hi. Ahi zongin Elijah kihawlkhia hi. Bang hangin po ding nuai pan kihawlkhia hiam cih leh Elijah dingkhia kei mawk leh, Zarephath khua meigongte nuta pen si petmah ding uh ahih manin ah, Elijah nanga na nuntak dan a nuam ta zongin, na nek na dawn dan a nuam ta zongin ah, nang thupha tungtawna a hing a nungta ding mi om lai hi ve aw ci-in ah Pasian in ah huaiam a kisa khin, gim le tawl a kisa khin Elijah mah samkhia tantan in ah meigongte nuntak nadingin ah amah na zang hi. Tuni in ah, hong gen siasia hong lang pangpang a om zongin Pasian nasemte, pastorte, nasep dang a neih loh mana, hih pastor nasep a sem hi ci-in ah zahkonate i ngah ahi ta zongin, evangelistte, kamsangte, thungente, nek ding a neih loh mana a nek tawm zonna hi ci-a kona khawng i ngahngah ahi ta zongin ah, tuate tawh lungkia a i om khak mawk leh ei hanga thupha a ngah ding, ei hanga a puk si ding kim lai a nungta ding, kha lam an ngawl a a si ding, Zarephath khua meigongte nuta mah bangin ah, nang kam ngak a, nang thupha tungtawna kha an a ne ding tampi takte in ah hong ngak lai hi mawk ahih manin ah, tua manin i Pasian in ah, lum hithiat nuam ta leng hong phongkhia tantan hi cih pen tuni in ah ka Pasian naseppihte, khitui luanga khamangthang vei a thu a ngente Topa min tawh in ah tha pia in ah hong zawn nuam ing. I siamna tek, i kivakna tek khatvei Topa ap kik in ah i hih leh Pasian in ah ama nasepna lamdangte hong musak ding hi. Tua ahih manin ah tuni in, koi-ah om i hi hiam? I tai innte, i mawtawte ciat tawh, i zi i tate ciat tawh, i tate Pasian in a laptohna tungtawna i nek i dawn le i angtanna, i kiphatsakna kawhawm sung tekah i pawlpi zong picing pian lian pian lel ta ahih manin ah, i pawlpi nuamsa in, i pawlpi tawh angtangin kiphasak pian, kisa thei pian in ah, i pawlpi leihawm sungah i bucip kha hiam? Tua hi kei leh, Topan zong nidangsa thupha hong pia zaw tham ta ahih manin ah, i neihsa lamsa kicingin inn le lo nuamte a tengin ah, i mawtaw hoihte a tuangin ah, i vanzat hoihte zangin ah, i zi i tate Pasian in buaihsang pipi pia in, khasum tampipi pia in ah, tuate innsung nopsakna kawhawm sungah khamangthang vei nawn lo liangin i bucip kha hiam? I pawlpi ah Pasian phat ziahziah in ah mite in ah kha an ngawlin puksia dekdek ta leh, kha mangthang tam mahmah ta leh, tuate vei zo nawn lo in ah ei pawlpi ah, ei kawhawm ah, ei po ding nuai tek ah lum hithiat in, tua tak ah Pasian nasem mai lel ing, Topa adingin huaiam mahmah khin ing, gospel mun tam pai mahmah khin ta ing, kha mangthang adingin tam pia mahmah khin ta ing ci-in ah, Elijah bangin Topa nang adingin kei huaiham lua khin ta ing ci-in i tawlngak sawm kha hiam? Tuni in ah nang le kei pen Topa in ah tawlnga dingin ah hong phal nai lo ahih manin, na neihsa na lamsa ahi zongin, na pil na siamna ahi zongin, Pasian hong piak talente ahi zongin ah, Topa hong zatna manpha mahmah mi khempeuh kizang hi lo ahih manin, tuate khempeuh pen tuni in khatvei thaksuaksak in, Topa nang adingin takkheh ci-in ah khatvei tha i lak kik leh i gam sung buainate hong veng ding hi ci-in ah, Topa min tawh ken hong zawn nuam ing. Bang hangin hong zawn ka hiam cih leh, tu laitakin ah Pasian nasemte zong nakpi takin kisia hi. A diakdiakin ah tu laitakin, a diakin ei Chin Pyine sunga a omte, Zogam sunga a omte i cihte pen Khristiante vive hi zaw hi. Tua Khristiante tu laitakin ah khat le khat kithat in ah, Pasian nasem hing a cite mah in ama gup lamte in a zawh nading peuh thu ngen mah in ah, mi a kikaplup nading peuh thu ngen mah in ah, tua bangin ah i leitung kisia in ah, i khuahun kisia in, Pasian nasemte lungtang nangawn a kisiat gawp hun laitak ahi hi. Khat le khat kithat in ah, khat le khat kikaplum in, Khristian vive i hih manin kualam kualam si ta leh, pastor khat in ah Lai Siangtho sim in ah, tua tawh vuina a nei. A langkhat lamte a sihte zong, a tua lamte pastor-te man Lai Siangtho sim in ah na vui. Jesu bangzah taka khasia ding cih i lungngai ngei hiam? Pasian nasemte in Paul in ah i kithah gen that ah, a kilem lo thusia nei am cianga upate siate thukhen dinga puak lo in ah, leitung thukhen zumte a a na pai pahpah uh pen Paul in na sa ngaungau hi. Lawmlawm ve ute, lawmlawm ve ute, thu um lote mai-ah kikhia liang ding i hiam? Tua nangawn Paul in na sa ngaungau ta hi. Tu laitakin Paul om zen leh bangzah takin ah na a sa ding hiam cih lungngaihhuai hi. Bang hang hiam cih leh, tapidaw khat le khat, Khristian khat le khat nasia takin ah a kithah hun hi a, Elijah hun lai-in ah namdang hi loin Israel le Israel, a thuneite in ah Israel Pasian nasemte that ziahziah. Amau le amau peuh kido, amau le amau peuh kithat. Kumpi kituh ni lo, amau le amau kisuam kithat, min le za kituh. Tua bang hun laitakin ah Elijah in na sem a, a nasep dan nop lo lua, kithah sawm den, kivau den ahih manin ah, khat veiveite tawlnga lel ni ngei, buh hithiat lel ni ngei a ci hun zong om hi. I gam zong tua mah bangin tu laitakin ah a kisiat hun laitak hi. A dangte ci ngam lo hi hang, piangthak lote ci ngam lo hi hang. Nainganzi makaite zong mawhsak ngam lo hi hang. I mawhsak ngam pen keimah le nangmah, Pasian nasem hing a kicite, Langdo Khup le nangmah mawhna ahi hi. Bang hangin thu ngen ding hiam? I Pasian in hih thei hi cih tha la khawm ding hi hang. Kualam kualam hi ta leh tu laitaka a kithatthat thautawite i kipawlna lamah Pasian nasemte a om phingpheng ciat hi hang. A om phingpheng ciat hi hang. I mite a dingin thu ngen ni. I mite a dingin a thu ngen ni. I kithahthah manin i ngah ding bang hiam? I kithahthah manin i hamphat nading bang hiam cih ei Pasian nasemte in lungngai in ah thu ngen ding hi hang. Tapidaw khat le khat i kithahthah hun ding hi lo in ah, tapidaw nai lote a dingin ah thu ngen ah khamangthang i zon ding hun hi. Pasian i masak kei leh, Pasian i liatsak kei leh, Pasian in hong tawsat ding a, hun khat ciangin ei le ei i kithahthah khit teh, namdangte khat in ah hong uk hithiat lel in ah, i gam i cih ding zong om tuan khol loin, hun khat ciangin ah ei sanga a tamzaw kumpi lian khat khawng i khutnuai ah tampi tak i sih khit teh Pasian in hong koih khak ding dahhuai hi. Israel-te amau le amau kilem lo, Pasian a zahtak nawn loh ciangin Pasian in satgawp ngingei in ah kumpi gilo mahmah khat i khut sung khawngah koih mawk in ah, nidanga amau le amau a kithatthat, a kisatsat, a kivuavua, a kidodo teng pen hun khat teh Babylon-te sila khawng in ah om in ah, a vekpi in ah nang tua party, nang tua party, nang tua minam, nang tua pawl ci om thei nawn lo in ah, kumpi hat khat i sawl bangbang a kawi a mama zui ding in ah kidelh lingling in ah, mite in zahpih lai dep in ah, hih no na Pasian phatna late guai hong sa dih ve vua, ka cimphawng ding un ci in ah, Pasian min phatna khawng cimphawng a la sa dingin a na sawl ciangin ah, Babylon khua luite gei-ah tusuk in ah, gialheh kungah Elijah lasaknate, i guitar-te i khai a, tusuk in ah i kap hi. Bang hangin Zion la hih lai-ah sa thei ding i hiam? Hun khat lai-in no Israel hi uh teh, no Judah hi uh teh, no Benjamin suan hi uh teh ci-a a beh a phung peuh a, a kimawhsak teng pen hun khat teh kumpi hat khat i ukna nuai-ah a vek uh a, sila hi khawm veve in ah, na khawng sem khawm lunglung in ah, tua hun ciangin ah a lung uh zuang in, hun khat lai-ah a kitottot uh bang lo in ah, biakinn paikhawm liailiai a Pasian a phat hunte uh ngai in ah, kap kik in. Hong nai lua ta. Tua hun ding hong nai lua ta hi lawmte. Babylon khua luite gei tua i kah hun ding nai ta. Bangzia Pasian nasem pipi, i mite khat le khat thau tawh kikaplup nading khong, a gualzawh nading khong thu ngen mawk nei. I biakpa, kilemna kumpipa, kilemna kumpipa a bia hi a ngei, kilemna kumpipa a bia hi a. Piangthak lote a kithah le ahi ding hi mah ve aw. Piangthak lote mi a thah nading thu a nget le ahi ding mah hi. Bang dia Pasian nasem pipi, piangthak hi nga ci pipi, kilemna thu gen lo. Nam khat le nam khat kihing muhdah nading thu khong gengen mawk ding i hiam? Pasian nasemte in i tavuan zo lo hiam? Keimah man zong ka tavuan zo lo hi. Nang zong zo kei. A si khinsate, a paisa i pu i pate na ei mai-ah Pasian na na sem uh a, na kithat sam lo. Ei mai-ah i pu i pate doctor khong zong namse kei uh. Kum 4 ciang sangkah lumpite na na sem. Na kitawng zel kha sam mah unte, a hiang na kithat liang kei lo lawmte. Amau na kithat liang sam kei. Tuni-in ah khatvei na bukna pan hong pai kik. I kawhawmte nuamsa lua kha hi ding hi a, i sponsor-te kicing lua hi kha ding hi. Po ding nuai-ah va-ak-in an hong khamsak lua kha hi ding hi. Tuidamte tamdawn lua kha hi ding hi. Leihawm sungah sauvei bucip lua kha hi ding hi. Elijah aw, hong paikhia in, Topa'n ci hi. Kilemna thu a gen ding, ki-itna thu a gen ding. Sabuai kei mah i naupangte tukhawmsak ding. Gam leilei hun nangin thau tawi mawhsak khang a nuntakna uh a pia hi, zahtakna pia hang a vekpi hun ah kualam kualam hi ta leh khangnote thupi uh hi. Ahi zongin amau le amau thau muk a kingat ding uh phal lo hi. Tua thau kingat a, a kithah lawh liang thute uh Pasian nasemte a hat zo leng sabuai kim ah tukhawmsak in ah, khat le khat a thaute khawng uh kivelsak hiauhiau in, kingawngkawi in, sabuai a tukhawm in thu sungin a deihna ciat uh sutpih thei hi leng, kithah liang lohsa a i deih tek a piang thei thu om ding hi. Tua ahih manin ah na bukna pan hong paikhia in. Kei gamdang tung lel ing, ken thuak kha keng, kei ka dip ko kei ci kha kei. I minam kisia hi. Mordecai in Esther kiangah, hih bang hunin bangmah pau lo a na om leh nang le na innkuan si ding, Israel-te suahtak nang Pasian vaihawm ding ci hi. Kumpi inn sungah na om hangin, gamnuam ah na om hangin, hih bang hunin bangmah pau lo a na om leh hun khat ciangin na ka hun tungpi kha thei veve ding hi. Tua ahih manin ah Elijah aw, na leihawm pan paikhia in. Topa'n hong mawksak hi lo hi sanggamte. I sep ding om lai. Assyria kumpi ding sathau nilh dingin Pasian in nang hong zang nuam lai. Israel kumpi ding sathau nilh dingin Topa'n nang hong zang nuam lai. Nangmah bangah Pasian zat pastor hoihte, evangelist hoihte, missionary hoihte, Pasian nasem hoihte hong piankhiat nadingin Elisha sathau nilh dingin leihawm a bucippa Topa'n zang nuam lai hi. Bangzah takin i Topa i taisan kha ahi zongin, i lampial kha ciat ahi zongin, i sep ding zo nai lo hi a. Elijah mah le amah ka sep thei om nawn kei, kua it kua ngai kua deih zong hi nawn keng ci-in ah leihawm sungah bum ahi. Ahi hangin Topa in ah amah le amah a kingaihsutna sangin ah a lianzaw in ah zang nuam hi. Syria kumpi ding sathau nilh dingin zang nuam hi. Israel kumpi ding sathau nilh dingin zang nuam hi. Pasian nasem ding, Pasian mizat ding Elisha sathau nilh dingin zang nuam hi. Pasian nasemte, khatvei khanglo kik dih ni, khatvei tho kik dih ni. Na upmawh sangin hong zangpa in ah a lianzaw in hong zang nuam hi. Na sep ding om lai, sathau na nilh ding om lai, i gam kumpi dingte sathau nilh ding hi teh. Pasian mizat dingte sathau nilh ding hi teh. Na sep ding lian mahmah lai hi. Tua ahih manin ah piangthaksa khempeuh i thunget khatvei pan kik dih ni, i thunget khatvei zom kik dih ni. Nidang a diamdiam liailiai a i om hunte khatvei zang kik dih ni. I gam Topa'n hong cidamsak ding hi. Kumpi a khek zo pen Topa bek hi. Topa khut sungah kumpipa ama zang lo tuilak bangin a deihna lamlam a hei thei hi ci hi. I Pasian liansak ni, kuakua in Pasian liansak un. Thautawi ten zong no kipawlna thautawina ciat ah Pasian mah a lian penin koih un. Kumpi a laih zo pen Pasian bek hi. Pasian bek hi. Topa khut sungah om hi. Tua ahih manin ah, Pasian nasemte, piangthakte, tho ni. I bukna leihawm pan ciatin ah khatvei paikhia kik ni. I gam hong pal lun kik ding hi. A zing a zanin gospel pai-in khualzin gamvakin nek zong tak zongin ah daihna, nopna, lungmuan khamuanna tawh i zin i vak kik ding a, tua thauging i zakzakte tangin ah cycle horn gingte, motor horn gingte i za kik ding a, loudspeaker te i za kik ding a, i biakinnte bom kikhiat in ah a puahkhapna i zakna munte ah loudspeaker te kithuah kik in lungdamna thu a kigen kik hun Topa in hong tungsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah thasan ding hi hang. Tuzan pen ihmu thei het lo in ah Kha Siangtho in hong koih a, khuavak ma in ah thu ka nget khit ciangin note tungah tha pia dingin ah Topa in ah hong sawl hi. Tu-in ko omna ah zing khua hong vak ta hi. Lungdam hi hang. Tua zah tawh hun sak ding hang a, ki-it luat, kivei luat, kideihsak luat manin, lungsim hong phu luat manin ah genkhialh paukhialh a om leh a za a ngaite in ah a genpa deihna na telsiam nang un ah Kha Siangtho in ah kam hong phen hen la, nang le nang bangmah man lo khat hi ing, a vakvai khat hi lel ing ci-in ah na kingaihsut hun laitakin vanglian Pasian in nang ukmawh sang zang nuam zaw hi. Koi leihawm ah nang bu na hiam? Hauhna leihawm ah bukha na hiam? Aw, innkuan nopsak cih theihna sungah bukha mawk na hiam? Na buk hun sawt ta hi. Hong pusuak khia in. Tuni-in ah nang a dingin ah po ding nuai-ah nuam kha mah ding, leihawm sungah nuam kha mah ding, ahi zongin ah meigongte nuta na siman ding hi. A mangthang khate kha an i piak ding zong om a, taksa an mahmah i piak ding zong tu laitakin ah tampi kisam a, i minam kisia, i gam kisia a, nekzon takzon na khempeuh kisia a, tua bangin ah kum khat kum nih hong pai leh puksi tangial thei ding dinmun mi tampi om ahih manin kha lamah meigongte a hin theih nading, Elijah po ding nuai-ah ama an nene mawk leh meigongte nuta na si petmah dingin ah Topa'n phal lo ahih manin a sapkhiat bangin tuni-in ah nang cihtheihna, nang hauhna, nang nopsakna le nang lawhcinna om den leteh i minam sungah kha lama si ding tampi, kha lama puksi ding tampi om a, taksa puksi ding tampi tak om a, i masuan khim zingin bing lua ahih manin ah tuni-in ah kumpi dingte sathau a nilh dingin, i thakhek ding Pasian mizat kha mangthang a vei dingte sathau a nilh dingin Topa'n ah piangthak nang le kei hong deih a, Pasian nasem a taltak khinte, samkang khinte, a kipan khangnote Topa'n hong deih ahih manin ah i bukna ciat pan pusuak khia in ah Topa maipha zong ciat leng i minam hong cidam ding a, i gam hong pallun kik ding hi cih tuni-in ah itna deihsakna tawh tua teng tha kipia ding hi hang. Tuni-a online pana hong lutte ahi zongin ah, a nung ciangah a ngai lai dingte khempeuh sungah Topa'n ama kha itna hong guan henla, kha mangthang veina hong guan henla, kei koi leihawm a bu ka hiam cih a tel dingin ah, Topa'n ah hong samkhia ciat henla, tua khit ciangin ah Elijah bangin Topa awnem no a za dingin Topa'n ah thupha hong pia ding. Elijah in ah tua teng khit ciangin ah Topa mai-ah a va dinkhiat teh awnem khat ci, awneu no khat ci lawmte, vangliatna ahi lian lua khat ci lo hi. Topa in ah Elijah a hopihna awneu no khat in ah amah nakpi takin lawhcingsak a, kumpi dingte sathau a nilh kik ding Topa'n zang a, ama thakhek ding Pasian mizat dingte sathau a nilh ding zang ahih manin ah hopihna zong ngah nawn ngap keng, Pasian in zong zang nuam nawn lo hi inteh ci kei in. Elijah bangin ah na bukna pan nong pusuah leh awnem no na za ding a, tua awnem in na lianpi semin hong zang ding hi. Topa in ah i minam bupin, i gam bupin ah Zogam, Kawlgam le leimong dongah kilemna thu hong tungsak henla, tua kilemna dingin i vekin ah Topa in hong zang ciat ta hen. Asia gam a omte zingpha, gamdang lam a omte dingin ah nitak pha ciat ni. Na vekpi un ah hong it hong ngai ing, lungdam ing ei.